Sudah ini pulang kemana? Pulang ke kos. Ke kos. Boleh nggak aku ikut? Serem ya. Soalnya kata ibu aku yang namanya jodoh itu harus dikejar. Iya. Takku sakit melihat kau bersamanya. Udah mulai. Hey yo, what's up baby? Selamat datang kembali di channel YouTube gua Zulkifli. Oke guys, setelah sekian lama gue udah nggak upload video, udah hampir 2 bulan lebih nggak upload video. Kali ini gue akan buat sebuah video nyanyi di depan publik, dan nanti suaranya gue jelek-jelekin, jelekin suara aku biar nanti akhirnya gue akan bagus-bagusin. Seperti apa reaksi mereka? So, mari kita nonton. Let's go. So guys, sebelum nonton video ini jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang ada di bawah ini dan nyalain tanda loncengnya. Video ini akan dimulai dalam 1, 2, 3. Selamat menonton. Permisi. Mataku sakit melihat kau bersamanya. Kalian lagi sibuk nggak? Oh kan lagi masih ngamen di sini, jadi pengen nyanyiin kalian lagu. Boleh nggak aku nyanyiin kalian lagu? Boleh. Boleh ya. Kenalan dulu dong. Namanya siapa? Kiki, Zul. Mel, Zul ya. Kiki sama Mel, ini aku pengen nyanyiin sebuah lagunya Firsa Besari, tau nggak? Ya. Yang waktu yang salah. Oh. Pergi saja engkau pergi dariku. Biar ku bunuh perasaan untukmu. Meski berat melangkah hatiku. Kenapa? Suara aku bagus nggak? Gimana? Lumayan. Nah, aku nyanyi satu lagi aja. Tahu kan lagunya kan? Waktu yang salah. Hidup memang sebuah pilihan, tapi hati bukan untuk dipilih. Oh, bila hanya setengah dirimu hadir dan setengah lagi untuk dia. Tahu lagunya? Pergi saja engkau pergi dariku, biar ku bunuh perasaan untukmu. Boleh nyanyi juga boleh. Meski berat melangkah hatiku hanya tak siap terluka. Beri kisah kita sedikit waktu. Bisa nyanyi? Semesta mengirim dirimu untukku. Kita adalah rasa yang tepat di waktu yang salah. Tau nggak lah gitarnya? Lalu untuk apa kau datang? Tak bisa nyanyi apa? Tuh kau dan aku menyakitkan.
saja engkau pergi dariku. Pernah dengar lagu deh? Biar ku bunuh perasaan untukmu, meski berat melangkah, hatiku hanya tak siap terluka. Beri kisah kita sedikit waktu, semesta mengirim dirimu untukku. Kita adalah rasa yang tepat di waktu yang salah. Iya. Kenapa? Gak apa-apa. Nggak apa-apa. Tadi namanya siapa tadi? Kiki. Nama aku Zul. Sudah ini pulang kemana? Pulang ke kos. Ke kos. Boleh nggak aku ikut? Serem ya. Soalnya kata ibu aku yang namanya jodoh itu harus dikejar. Iya. Mataku sakit melihat kau bersamanya. Perasaan ini tak terpadamkan, namun selalu saja kau seperti itu. Tak pernah menganggap perasaanku. Lagi ke sana pengen main lagi di sana. Ayo, sama-sama.